En la isla de Cuba, en los años en que el azúcar valía más que la vida, nació una niña llamada Elisa de la Caridad. Su piel era tan clara como la porcelana, un detalle que desconcertaba a quienes la veían trabajar entre los esclavos. Era hija de una mujer africana, pero su rostro hablaba de otra sangre mezclada en silencio. Algunos decían que su padre había sido un hacendado poderoso. Otros preferían callar para evitar castigos. Elisa creció dentro del ingenio La Esperanza, un lugar hermoso por fuera pero cruel por dentro. Los días empezaban antes del amanecer y terminaban mucho después de que la noche callara los cantos del campo. Elisa aprendió a obedecer, pero nunca aprendió a bajar la mirada. Tenía un brillo en los ojos que no se apagaba ni con látigo ni con miedo. Su corazón ardía con una fuerza que no entendía. Doña Remedios, la dueña del ingenio, la observaba con recelo. Sabía que aquello que no puede controlarse debe temerse. Los esclavos la miraban con cariño. Veían en ella una luz diferente. Elisa sabía leer y escribir, algo prohibido. Su madre le había enseñado en secreto, a oscuras, con el miedo respirando cerca. Por eso su alma viajaba mucho más lejos que sus pasos encadenados. Aún así, vivía en silencio, cuidando cada palabra. Hasta que un día llegó alguien nuevo al ingenio, un joven capataz de mirada profunda. Su nombre era Salvador Montalvo. A diferencia de los demás, él no tenía sombra de verdugo en el alma, y el destino se torció el día en que sus ojos se cruzaron, porque algunas historias no se buscan, simplemente se reconocen. Salvador notó la diferencia en Elisa desde el primer día. No era solo su piel clara, sino la manera en que miraba el mundo como si no perteneciera a él. Él también guardaba secretos. Venía de una familia que había perdido todo. Sabía lo que era obedecer a fuerzas que lo superaban. Por eso la entendió antes de conocerla. Sus primeras conversaciones fueron miradas, gestos breves, una flor junto al pozo, un susurro sin palabras, hasta que una noche la luna lo reunió junto al río. El agua brillaba como plata derretida. Salvador se acercó con pasos lentos. Elisa no se movió. No perteneces a este destino, susurró él. Ella no respondió, pero sus ojos hablaron por ella. Desde entonces cada día tuvo sentido nuevo. Pero el ingenio es un lugar donde el amor es delito, y las paredes escuchan. Doña Remedios comenzó a sospechar. Se volvió sombra detrás de puertas, mirada detrás de cortinas, hasta que encontró una flor seca escondida entre las sábanas de Elisa. No necesitó más. La furia cayó como tormenta. Elisa fue arrastrada al patio, sus manos atadas, su espalda castigada hasta que la piel ardió. Salvador observó desde la distancia. Su corazón se rompió de rabia e impotencia. Aquella noche, él la buscó en la barraca. Elisa estaba tendida, con respiración temblorosa, pero sus ojos aún tenían fuego. Nos iremos de aquí, prometió Salvador. Elisa lo miró con lágrimas secas. No hay salida, murmuró, pero su voz tembló con esperanza. Salvador ya había pensado en todo. Conocía los caminos del monte. Había oído hablar de los palenques, comunidades de libres escondidos entre la selva. Decidieron esperar la noche sin luna. El silencio del ingenio era pesado. El viento parecía contener la respiración. Elisa se levantó con dolor. Sus heridas ardían, pero el amor y el miedo pueden empujar montañas. Salvador la esperaba detrás del trapiche abandonado. Tomó su mano, y corrieron. Los perros fueron soltados poco después. Los jinetes gritaban órdenes en la lejanía. La noche se volvió un monstruo vivo. El monte los recibió como madre y como verdugo. Las ramas arañaban, las raíces tropezaban. El cansancio era una sombra pegada al cuerpo. Pero avanzaron. Llegaron a un río profundo. El agua estaba helada, pero cruzaron. Los perros quedaron atrás. El silencio volvió a ser su aliado. Se refugiaron en una cueva pequeña. Allí los encontró María Apolonia, una esclava que había escapado hacía años. Tenía piel oscura como la tierra mojada, y ojos que habían visto demasiado. Les dio agua. Curó las heridas de Elisa con hojas y oraciones. Les habló del palenque escondido en la sierra. Allí nadie manda sobre nadie, dijo. Elisa lloró por primera vez sin miedo, y Salvador le tomó la mano. La decisión estaba tomada. Subieron la montaña. El camino era empinado, el aire húmedo, pesado, pero la esperanza es un tambor sagrado. Cuando escucharon tambores en la distancia, supieron que habían llegado.
Elisa se quedó quieta un momento, dejando que la brisa le acariciara el rostro marcado por la vida. Miró sus manos, antes temblorosas por el miedo, y se dio cuenta de que ya no eran manos para obedecer, eran manos para construir. Salvador se sentó a su lado, exhausto pero lleno de esperanza. No necesitaban palabras. El silencio hablaba por ellos. El fuego improvisado crepitaba suavemente, como si respirara con ellos. La noche en el palenque no tenía cadenas, ni gritos, ni órdenes. Solo el canto lejano de un ave nocturna. Elisa sintió que el mundo era más grande de lo que le habían dicho, y más amable también. Salvador tomó su violín, reparado con paciencia y amor, y lo acercó al mentón. La primera nota fue tímida, frágil, como un corazón recién curado, pero la segunda vibró con fuerza. El sonido viajó por los árboles, por la montaña, por la oscuridad. Era una música que ninguna esclavitud podía haber creado. Elisa cerró los ojos, recordó el patio del ingenio, recordó el látigo, recordó a su madre, recordó su propio llanto ahogado, pero esta vez no hubo dolor, solo entendimiento. El pasado era una sombra que ya no la podía tocar. Salvador la miró mientras tocaba, y supo que aquella mujer había vuelto a nacer. Elisa abrió los ojos con una luz nueva en ellos, una luz que ninguna destrucción puede apagar. La noche pasó despacio, como si el tiempo quisiera darles una tregua. Cuando el amanecer comenzó a pintar el cielo de cobre, el palenque despertó en calma. Hombres y mujeres trajeron maíz, agua y sonrisas. No les preguntaron nada, no hicieron juicios, solo reconocieron la mirada de quienes han escapado de la muerte. Elisa y Salvador comieron junto a ellos, por primera vez sin prisa. El pan sabía a tierra y a vida, el agua sabía a renacer. Elisa observó a los niños correr libres entre hojas y humo de fogatas. Sus risas llenaban el aire como campanas invisibles. Ella nunca había visto un niño reír sin miedo. Salvador la observó en silencio, entendiendo lo que eso significaba. La vida no solo debía vivirse, debía sentirse y compartirse. El palenque no era solo refugio, era promesa, era resistencia, era hogar. Elisa se arrodilló en la tierra húmeda, enterró los dedos en el barro suave. Ese era su bautizo, su regreso al mundo, no como esclava, sino como mujer entera. Salvador se arrodilló a su lado, y sus manos se unieron sobre la tierra oscura. Era su juramento silencioso. Su libertad no sería prestada, sería defendida. Y así, el día comenzó. Hombres y mujeres libres salieron a recibirlos. Sus cuerpos cansados se arrodillaron, y la luz tocó sus rostros como bendición. La esclavitud había quedado atrás, pero las marcas se quedarían para siempre. Elisa respiró hondo. Por primera vez, el aire sabía a futuro. Elisa y Salvador se quedaron a vivir en el palenque. Allí aprendieron a cultivar la tierra, a sanar las heridas visibles y las que no se ven. Elisa enseñó a los niños a leer en hojas de plátano y tablillas de madera. Su voz se convirtió en fuego suave que alumbraba el alma. Salvador ayudó a defender el territorio. Su fuerza se transformó en refugio. Los años pasaron como pasan las aguas de un río, constantes y sabias. En el ingenio, Doña Remedios envejeció rodeada de silencio. La casa grande se fue vaciando. La caña dejó de ser oro. El poder se volvió polvo. Pero en la montaña, la vida florecía. Elisa y Salvador tuvieron una hija. Su piel era mezcla de amanecer y tierra. Sus ojos brillaban como dos lunas pequeñas. Nunca conoció cadenas, solo libertad. Elisa no olvidó su pasado, pero tampoco le permitió gobernar su futuro. Había sido esclava, había sido perseguida, pero había elegido vivir. Y su historia quedó escrita en el viento de la sierra, como un recordatorio eterno de que el amor también puede ser libertad.